Marede Mahita. Mahita Jongjong. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Edehon hamuma debata, puji hamuma goarna, palet des hamuma dala diibana, namar hureta di halongonan, Jahoba do goarna, jala maroro polop mahamu di jolona, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, ajar honma tuhami aturanmu, unang tadi konhami, patogor mamatami, asa hutadahami hatuaon nami nasiakohi, pargogoi hami marhite-hite hatam, padao masya kami nasapoda nalipe, saitogihon mahami di akadalanmu, asa hutadahami ho hanguluan nami, manang mangulu, manang mate pehami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anakmi, amen. Udul mamu. Marede hita.
Tatangihon ma patik ni debata, ima patik palimahon, sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapomu donatorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu, di tano nani lehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unak koma bunuh. Patik papituhon, unak koma ngalakup. Patik pawaluhon, unak koma nako. Patik pasiahon, unak koholo makatidakon hata nasotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas di donganmu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe di donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan di donganmu, ido sahatna, atong rap mangindo gogu mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patikmi. Amen. Mari dehita. Maita jongjong. Potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangiang Tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami, sesama dosa nami salhutna, sai sungguli marohanami, asamuba roha dohot pangalahonami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami, amen. Laos tabegema hata baga-baga taringot tuhasesan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat tamuma augaku tuhamu, guru hokamuma sianau, aina labok doau, jalana serep marroha, asa dapotan hasonanga todimuna. Ai labok do augaku, jalaneangdo nahu paporsaton, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Kur parari Kamis.
Patangihon ma tel di mingguta sadarion imana tarsurat di pasalmen 80 sia mamuka sian ayat sada 1 ayat sia margati soring mahita majahasa sia kami ma naparjulu Ede si podaon sian si etan anak ni si Esra. Sai ende hono aka asini rohani Jahoba saleleng-lelengna, sai pabotohon ni pamangaku mahasitongan mi marsudut-sudut. Aini kudo sailam menjadi hoddo asini rohai saleleng-lelengna marujahan diaka banua gijang do hasitongan mi. Nunga hubain padan tuna pinilit ni rohaku, nunga pola huwari hontu si David na posoki. Rodi salileng nileleng nado pahotokku pinoparmu, jala paulioku habang sami marsudut-sudut. Jadi dipuji aka banua gijang do halonganan binahenmu, ale Jahoba, nang hasitonganmu diluhutan ni aka nabadia. Aitung isema di awang-awang tu doson Jahoba, tung isema sian aka anak ni debata doson Jahoba. Debata na soka situtu diluhutan ni aka nabadia, jala tongam maradopon sude aka na humaliang ibana. Ale Jahoba debata zebaut, tung isema songoko, pargogo ale Jahoba, jala hasitonganmu humaliakko. Ido sahatna martua doa kanat Kor ina Galilea. Maredeita. Tidakon ma haporseotai, songon nahina tindakon ni dongata sa porseon disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan na tumu palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana ni tubon ni si Maria, na gabe-gabean sia todi parbadia adorang soabubuan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panguman ni silatus. Nama tetar pajal loibana di hau pinar silang. Na tua tubon wotoru duning tanom.
namulak mangulu diari patoluhon, nama naik tu surgo, lauhudul tu siamu ni debata jahuba, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi alak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan nihala Kristen akan nabadia, dot desesani dosa, dot detai nama dok, mulak mangulu sogot daging nyalak naong mate, dot dia nguluan nasora sudah. Amin. Kor gabungan sada. Tik-tik. Shalom. Selamat apen marihita salahukna. Hurian itu hatta tabigima akatiting na maragam di mingguta minggu ape patuluhon doho topik dapotan asineroha doho di debata. Na parjolo ucapan salam parhalado HKBP Manuel Reso Emmanuel Pasahaton selama hari Minggu tu sudah ruas ni huria nama dohoti parminggu sedarion jala kata menami na sedarion dopi parjolo sahali mar minggu di gerejaon upasat hami hata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu debatama hita marhite parminggu atas sadarion hata selama ulang tahun hatu tubuh dohot parsarepeon paralado gereja KP Manuel Reso Emmanuel Pasahaton selama ulang tahun hatu tubuh do ulang tahun parsarepeon turuas nama ulang tahun mulai tanggal sia sampai 15 Desember 2024 saya dilehon debatama gajang ni umur hai pason do akalas niroha hatan debata tu nama ulang tahun pesalmen 110 ayat 20 sia madok moliate mahamudi jahoba ai pardenggan basa do ibana ai rodi saliling-liling na do asini rohanai akagoar na marulang tahun hatu tubuh do parsarepeon boy ma taida di fokus ni kerejata pangapulion sian huria di minggu sadarion di patupa do pangapulion tu bagas di keluarga marjan mentamba nahinan inang lince de buru tajulu di jalan Sebulutu gang amal nomor 30 Medan wet Getsemane domutusi pinangi doma turuas wet Getsemane diakoni sosial parhalado asaria maddoho ti acara pangapulioni na berikutna ruas namoding na di hari Minggu tanggal 8 Desember 2024 nunga marujungolu sahala ama manahan paimaon lubat tobing tutu umur 77 tahun nama kabaluhon inang Sinta R boru manurung nahinan sian jalan Sekapuas nomor 107 Medan wek Bethlehem tatangyakum ma asa tumibu tarapul tuaka keluarga na tininggal hona papungu pele tujolo di minggu tasadarion papungu pele tujolo do hita 2A do 2B dua perluan huria do sentralisasi. Tu minggu 22 Desember 2024 naneng ro papupungle tujolo do hita 2A do 2B dua perluan huria do sentralisasi. Na berikutna ulaun nabadia turuas na sudah gogo. Di patupa huriata do ulaun nabadia turuas na sudah gogo di tonga bagas nasida. Di patupa mai di minggu patuluhon di tanggal 10 Desember 2024 alani asa tapasa ma data marhite akasituata nomor onom padidion nabadia dohot makatidakon hapursiaon khusus di tanggal 20 Desember 2024 di patu pahuriata do padidion nabadia
dot makatidakon haporsiaun khusus do mutusi asa dipasa madata tu akka situata naneng madohoti padidioni dohot makatidakon haporsiaun khusus. Pengumpulan terakhir sadarion 15 Desember 2024. Nah berikutnya Dewan Diakonia. Panitia Natal Ama Ina tahun 2024. Latihan Natal Ama Ina di hari Rabu tanggal 10 Desember 2024. Di Patupa di Gereja Tahun masuk pukul 10 manang pukul 6 potari. Do mutusi pinangido ma sude panitia do ruas yang ganu web na ambil bagian asa Roma madohoti latihani. Rapat panitia Natal Amaina di minggu sadarion sidung parminggu siang di Patupado rapat panitia Natal barenganan di gedung sekolah minggu. Do mutusi binangido ma sudi panitia asaro madohoti parapotoni. Nah berikutnya torok ni ruas nama dohoti parminggu di tanggal 8 Desember 2024 tajahabima distensilan ni warta jemaat. Jadwal pelayanan tuminggu naneng roh boy mata jahabi. Jadwal parkor tuminggu 22 Desember 2024 minggu pagi Ama Emmanuel Ama Jericho minggu siang, Ina Kamis, Paropuan, Ina Kana, Ina Maria. Ruas name di rumah sakit do pemulihan di Tonga Bagas. Naparjolo mulia manulang sian wek Bethesda pemulihan di Tonga Bagas. Napaduahon nyonya tampu bolon boru siwea manang Makwinda sian wek Nasaret. Opname di rumah sakit Adam Malik. Tambahan opname Amang Sintua PM Simatupang Sian Wek Jericho opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Amang B Lumban Tobing Sian Wek Jericho pemulihan di Tonga Bagas. Tatangyak kema manginang asa tumibu malum. Nomor berikutnya jadwal pemakaian gedung sekolah minggu dohot gereja ta boima tajahabi distensilan ni kuriata. Nomor 14 surat namasuk surat pembatalan papungu pilihan pawarhaton pareses boima tajahabi melalui di WA grup ni WA tabe di share situ awet tapena. Celengan huria sesuai dengan program huria, celengan huria boy mata pasahat di minggu ta sadarion 15 Desember 2024. Nah berikutnya warta keuangan sentralisasi do non sentralisasi keuangan Diakonia Sosial Huria do keuangan pembangunan. Laporan keuangan ni gereja tatu sentralisasi do non sentralisasi boy matai dalam lampiran kolom parhipengon ni Huriata di minggu sedarion. Sebelum ralat di parhipengon ralat warta keuangan non sentralisasi Manang Huria saldo akhir minggu lalu 8 Desember 157.203.379 rupiah. Saldo awal minggu ini tertulis di warta 120.118.670 rupiah. Nah seharusnya saldo awal 157.203.370 maka keuangan Huria adalah saldo awal 15 Desember do penerimaan mingguan
16.730.700. Jumlah penerimaan 173.934.079 rupiah. Pengeluaran mingguan 20.806.110 sia rupiah. Sehingga saldo minggu ini 153.127.960 rupiah ditambah 220 bat. Kami madok muliate susude ruas napas haton pelia bulanan, pelia tahun perpuluhan, dot hamlateon, diakoni sosial, pembangunan ni huriata, di matama nama masu sude ruas ni huriata. Surat nama masuk tu huriata, Panitia Natal Okumene 2024 Provinsi Sumatera Utara, nomor 459/PAN Nopsus garing 12/2024, hal undangan menghadiri Natal Okumene 2024 Provinsi Sumatera Utara. Kepada yang terhormat HKBP Immanuel di Jalan Seberantas nomor 42 Medan. Salam damai dalam kasih Tuhan. Salam. Perayaan dan ibadah Natal Okumene 2024 Provinsi Sumatera Utara akan dilaksanakan pada hari tanggal Jumat 20 Desember 2024 pukul 16 WIB sampai selesai. Tempat Gedung Serbaguna, Astaka, Pancing, Jalan William Iskandar, Kecamatan Medan Tembung. Sehubungan dengan itu, kami mengundang pimpinan jemaat sekaligus memohon agar dapat menggerakkan jemaat minimal 50 orang untuk menghadiri acara tersebut. Demikianlah undangan ini disampaikan. Atas kerjasamanya kami ucapkan terima kasih. Tuhan senantiasa memberkati kita sekalian. Panitia Natal Okumene 2024 Provinsi Sumatera Utara, Ketua Umum Dr. Naslindo Sirait SEMM, Sekretaris Umum Pendeta L. Stephenson Kumenit STHMN. Songonima warta namasa di huriata di bugasan minggon. Moleatema di tuata, moleatema di hita. Shalom. Shalom. Tapasahat ma peleata Uhud Marede.
Dameni debatana sumurung sian saluhu na roha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas selamat hari Minggu amanginang. Di Minggu Advent na patulu honon, nunga mangulu be tulu lilin Advent, dua na ungu na violet, sada na merah jambu, merah muda, pataridahon, lasni rohatta, paimai mahon, haroron itu hani nunga tung lam menyala. Amanginang asa harutakas lasni rohatta naung mangulu jalan meluap-luap di Advent na patulu honon alanita jahama hatani debata tersurat di Evangelium Lukas bidusada mamukas yang ayat 26 tolhastu ayat 38 songonon ma hatani debata. Salpu onom bulan disuruh debatama par di surgo Gabriel tu Nazaret ima sada huta di luat Galilea manopot sada anak buru oroan ni sada bawa namar goar Joseph nasian peparan ni si Daud si Maria do goarna laho mamasuhi jabunai nin nama tabidiho naniasian didongani Tuhani maho alai tersonggok do nasida ubegi hatai nin narohana do persat tabiat dia doi ulaning jala didok suru-suruani matu nasida unang homa biar ali Maria ai dapotan asini roha doho di debata gabe-gabean maho tubuan anak maho Jesus mabahenom mu guarna balgama ibana muse guarod do ibana anak nina suntib buli lehonon ni Tuhan debata do tu ibana habangsa ni si Daud amanai rajaan na do peparan ni si Jakob saliling-liling na jaladang marhaujungan harajaun nai didok si Maria mamadok suru-suruani songod dia mapangalahoni ay so adong hutad dabawa jadi dia lusi suru-suruani manasida songgopan nito di perbadia maho jalalingguman ni haguguuni nasutibuli doho alani ina badia do dohonon natubui anak ni debata ia si Elizabeth si solhotmi nasai tuai naung digoar nahol marhanguluan anak do paonom bulaton ma nuaing ay danga dong nasotar patu pa debata gabe didok si Maria ma naposo ni Tuhani duaw saya saut matuaw songon nanidok mi dungi ditarikon suru-suruani ma nasida ido sahat ni turpuki amanginang somal do hita molo di pasahat tu hita ulaon na duk apalagi dangadong si palas rohana dangadong di sisi harap ponon unang majuaw tu si nasing majo ulaon-ulaon sosial ulaon-ulaon di tonga-tonga ni huria na memang dangarong si harap ponon pangomuan siani ba olo do gudang hita manulak alai mersiadu do hita patu pahon ulaon molo adong si harap pono siani molo tar tibodo honorna molo tar belgado si jaloon marhitina mangulahun dan ulauni bamersi guluk do jolma laho patu pahoni hiado makatahatai hami amanginang dohot aka piga-piga dong apadita tiki sabil manoton televisi taringot tu presiden ni Amerika Serikat hati si Barack Obama godang aka na menyerang kebijakan-kebijakan di Barack Obama dalam pola do berengon diliput di ganduk media televisi internasional do nasional di negara Indonesia taringot tu loja berengon pardopahan ni Barack Obama nekon mengalusi sude aka suku-suku ni segala pihak taringot tu aka kebijakan na pinatupana jadi hudok ko matudongan asiro hati mamereng presiden Barack Obama ningon ay maceduk-duk ulaun na ningon alay dia lusidongan mah ay dia masih roham mamerengi tutu do ulaun na hale hepeng na pe gudang do ninna amanami nanami do nga saha porsiaon jala boy do tong songoni saha tu pikirata molo tabereng namora molo tabereng pejabat molo tabereng nasangap saya tadok do amang tabunay teh tuanay halakon gudang nai artana
jago perkarijuan na, sangap na iwana. Sayro pakido perjolo tabereng. HP dang taboto belgado tanggung jawab di akasi songoni. Kita hanya melihat tabunay na sida namoray, tabunay na sida pejabati, tabunay na sida nasangapi. HP dang taboto tongdo gudang tanggung jawab na belga dipikul na sida di bagasan akka situasi parngulun na sida doh ulaw ni. Idolana manami nanami dengan saha persyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus di bagasan ngulut tapi ikon dohonot tado pabua dangadong sasitong na ngulu naso bertanggung jawab. Semua yang hidup pasti harus memikul tanggung jawab. Si Maria sahalak parupuan na poso dope natongon ibana gabi orowan ni sahalak bawa na margowar si Joseph dihaposon na ido ibana inangamang didok suru-suruan Gabriel tu ibana dapotan asini roha doho di debata tutu marbigi las dorohani si Maria ima tutu hujalo masini rohai ima tutu walaupun malah asini rohani debata jala songonido nang diganup ngulut tasadarion amang inang sudedo hita dapotan asini rohani debata jala tadok mah walaupun mah asini rohani debata hujalo hu hamolatehon mah hu hilalado asini rohani debata di tonga-tongani ngulukko alai tabering dung didok Gabriel tu si Maria dapotan asini roha doho di debata di hatahom mah gabi-gabi yang maho marhite todi porbadia jala tubuan anak maho Jesus mabahenom mugwarna balgama ibana muse gwarod do ibana anak ina suntibul dohot na mangihut dung didok suru-suruan itu si Maria dapotan asini roha doho artina Maria dapotan persaulian Maria mendapat sukacita kejutan berkat yang luar biasa dari Tuhan. Sudedo hita pasti mau losongon di posisi ni si Maria mau lihat Tuhan hujalo mai dohot olop-olop alai dung sipul di pasahat suru-suruan ini taringot tu dapotan asini roha si Maria di hata omma akan aneng masa tuho gabi-gabian maho tetudung di hatahon suru-suruan ini sudinai naduk-duk dui ati amanginang itu bukan perkara mudah alanido di dok si Maria bohama pangalahoni bagaimana mungkin itu akan terjadi aisoadong hutad bawah Maria pada saat itu masih berstatus sebagai oroan tunangan dari Yusuf hati-hai amanginang di bagasan konsep perrumah tanggaun ni halak Yahudi akka naung diorohon bertunangan ba memang dang boy sirang buti ikot tong do dijoloni akka saksi alanido pasti do sulik kita ni jolma isedo si osepadan isedo na manibil sian proses pertunangani maulo ikon batal pertunangani totu borak do konsekuensina buasa harwa ikon dipikiri ikon membatalkan pernikahan ini Joseph pe molo tajaha di uduk niturpukon laudo tu rohana laho manirakon orwan nasi Mariai sip-sip alai di otapi suru-suruan ido si Joseph dinipina ala molo tarboto ma tu torop halak naung merdenggan pamatang si Maria tung sura pe bui diyakiton si Maria sian keluarga nama dok namar harorwan sian debatadoi dang sian jolmai alai dohonon di jolma do pasti akan nasomanades di Maria isi pa boto-botoi i pakai ma guarni debata di atas nama homa guarni todni debata alamerdinggan pamatang ibana sia dia harorona anggosona mergaul ibana do bawana asing saduk di pikiran ni jolmana asing Maria adalah perempuan tercemar dung didok suru-suruan inak yang dapotan asini roha doho Maria alai mangihuk matu ibana tanggung jawab mangihuk ma ibana sada ulaun na duk naikon situhu kondisi Maria naikon marhiti bortianna seorang Tuhan Yesus ngagabe si palua di tonga-tonga ni portipion
Amanami nanami dongan sahapursiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus manang nasongo si Mariahi jumolo di dok Tuhan itu hita dapotana sini roha doho alai onma masa di tonga-tonga di ngolum manang jok dohi ta di ngolut ta si ganupari di loas Tuhani masa akka parukilon di loas Tuhani tatuhuk ragam ni akka pergumulan do tanggung jawab naborat pola do sappen yang terseok-seok hita mengusung pergumulan ni alai tabigi suara ni suruh-suruhan tuhita suara ni hatani di batamad do tuhita margugu maho amang margugu maho inang di akka situ hukum mi dapotan asini roha doho di Tuhani manang na dia pe proses na ate inang amang apakah songon si Maria jumolo di dok tuibana dapotan asini roha doho sian Tuhani dungi di pausukon tuibana akka tanggung jawab na balga manang songon hita na jut naung jumolo hita mangadu ragam ni tanggung jawab na tatuhuk ragam ni akka ulaun na borat ala ni Tuhani alai digabe di dok Tuhani musi tuhita dipudita margogo maho amanginang dapotan asini roha doho di Tuhani asa gabe sada apul-apul dohot hagugoon nang lasni roha do hatan ide batana saha tuhita di bagasan tikion amanginang disudi akka tanggung jawab na taulai disudi akka ulaun na dok na tatuhuki disudi akka na ta perjuakon di bagasan tikion di tonga-tonga ni ngulutta tabigi maswara ni Tuhani madok tuhita terus berjuang anakku unang menyerah di tongad dalan dapotan asini roha doho di debata molo tabigi du suarai molo sahak do tuhita hatani Tuhan napaposon rohatai sonang mata hilala gabe margugu mahita musi ate inang amang madalani parnguluanon mulu di bahalak ngalujaw dang tukbe gugukku dang tolak beon bulus na maaw maddili ngalujaw dang terterusonaw be perdalananon menyerah maaw tangadong bidiaw haguguon dang tukbiaw mga dupion molo sanga hita madili inang amang sotong ubalga padiliat tay ay marsuara do Tuhan itu hita dang di halomohon Tuhani hita gabi susah di parnguluanon say marsuara do ibana di dokdo dapotan asini roha doho inang dapotan asini roha doho amang dapotan asini roha doho naposo bulung di debata atong tajalo tinggil masih pariotta asa tutus itu tu marhite asini rohai ragam do disia kapabahenan ni debata na balga na bui idaut tamuse marhite-hiti pardalanan ni ngulutta Maria menerima kasih karunia itu dan mengaminkannya di dalam hatinya nang pedimula nai makatai mana tu bagasan roha ayah dono yang maksud ni tabi ni suruh-suruanon nang pedimula nai dong didokon suruh-suruani naikon gabe-gabian ma ibana marhite todi porbadia didok ibana do songo dia mapangalahoni alai di ujungna di jalo ibana di jakon todina do na dapotan asini roha ibana sian debata gabe didok ibana manaking di ayat na parpudii napo soni Tuhani duau saya saut matuau songon nanidok nai amanami nanami dongan sahapur siaon om malas ni rohat tadi minggu advent na patuluhonon di naung mangulu lilin na warna pink merah muda las ni rohat tadoi na totong mangulu di bagasan Tuhani pabua tutusi tutu di lehon de batado asini rohana tu ganup hita sahat tu bagasan tikion napadua ho namanami nanami dongan sahapur siaon dangarok kita dakuboto hamu inang amang angguau saat tu sonari dakyado pehubereng suru-suruanon apakah si Gabriel apakah na suru-suruan na asing manang Mikael molo mangihuton bibil tai memang adong do suru-suruan Abraham 3 kali ditopot akka suru-suruan songonido nang si Sakaria di gijang iturpuk taon ditopok suru-suruan ni ibana di ujung mongo ibana turuang maha kudus
Dapo undi ibana gabi malim bolon di bagasan nasa tauni, di sima ibana pajupang doho suru-suruan si Gabariel. Alayang go si Maria, pajupang doho suru-suruani di tongan ibagasna inangamang. Ausura penampakan malaikat Gabriel hanya ditunjukkan melalui apa yang dilihat oleh Zakaria di bagasan ruang Maha Kudus di bilut nasun badia. Totu gabe dohonot tama. Kalau mau bertemu dengan Tuhan, Roma tu gereja. Holat di gereja dodong Tuhan. Ujungnya gabe ulama tubuh ala holat di gereja doro Tuhani dijabutta di tongania ke ulau tah dang di bereng-bereng Tuhania kana taula bebas dohita ni taut tama. Alayon di do anggo si Maria si Zakaria tutu pajupang do Tuhani di bilut nasun badia di bagas joroi alai si Maria pajupang doh suru-suruan Gabariel di tongan di bagasna. Asa di dua ingananon inangamang nabolas do pajupang hita doh di bata. Di bagas joro nang songoni dia karagam ni ulauta di tongan di bagasta nang dia kana humaliang. Saina bui do hita jupang doh Tuhani. Persoalan na inangamang dongan sahapur siaun di bagasan Tuhani. Dinaro suru-suruan itu si Maria di pasahat hata tabi diho. Damai sejahtera bagimu ninna di hati Indonesia. Naniasian engkau yang dikasihi Tuhan. Jala didok napatuluhon didongani Tuhani maho. Tuhan menyertaimu. Tabunai inang amang. Tabi si songonon dapok ni si Maria sian suru-suruani. Outsuran yan hita ganup ari inangamang adorang mamuka akka ulauta joloronya suru-suruani manopot hita di tongan di podomata dungo maho inang dungo maho amang tabi madiho salam sejahtera bagimu didongani Tuhani maho diasi Tuhani doho dan luar biasa doh hita inangamang merlas ni roha margugu mangula akka ulauta. Alai ala soboi tabering suru-suruani, apakah situasi ini tidak bisa kita miliki inangamang di bagasan parngulota si Ganopari? Nah terjadi memang wujudungo hita ngarudut di pikirata akka agenda pekerjaan akka ulaun si patu pauta alani ngarempong hita istilah ni noaing siap mamukadungo siap podoman tang adong beketenangan damai sejahtera ngasude merliuk-liuk di pikirat taon saya sanot tu som mengulau honon dungi tu sammu se ragam akka si patu paon ujungna gabe dangadong be dame do sonang niroha. Tapi meskipun kita tidak bisa melihat malaikat molo olo hita inangamang jumolo hita martangiang majahatani di bata jalan mengului Tuhani tadok komitmeta naing patu pauk ku Tuhan lomoni roham di ulau kusadarion. Disitulah pintu damai sejahtera yang Tuhan sendiri melalui rohnya sampaikan kepada kita. Dang be tapaima si Gabariel suru-suruani pasahat ton itu hita alai rodo itu tonga-tonga ni ngolutta ala tapasahat ngolutta jumulo tu debata marhiti tangiang tabigi hatana tajaha hatani debata ganup ari jala berkomitmen hita di nadungo menuguti madok lomo ni rohamdo Tuhan si patu pauku. Begitulah cara dari salam sejahtera malaikat Gabriel itu, bahkan melebihi salam damai sejahtera ni malaikat Gabrieli. Boy bongok tu bagasan roha do pikirat ta inangamang. Sak digohidami mahita mangulahon akka ulaut ta. 365 hari di bagasa setahun tabayakom majo. Selama 365 hari dalam setahun terus sita dungo di bagasan pikiran narudut. Beraktivitas sita di bagasan akka kerempongan waktu yang sepertinya bergulir begitu cepat. Ay subinung to dang sangagi marhua saya ini tarupani. Ganup ari dikejar-kejar waktu, ganup ari dikejar-kejar waktu. Tangadong ketenangan, dang jupang damai sejahtera. Jaladang tahilala dipakulingi Tuhan hita. Nasairo manabi hita. Salam bagimu inang, salam bagimu amang. Salam bagimu remaja napo sebulung.
Tidak pernah kita rasakan salam damai sejahtera itu. Ala ni kerempongan, ala ni aka ulota, ala ni aka kesibukan, ala ni ragam ni aka nanengta. Aduh, kita ingin mengejar entah apa yang kita kejar dengan kesibukan-kesibukan itu. Ala ni di minggu Advent na patuluhonon, sukacita kita adalah ketika kita masih merasakan setiap bangun pagi kita disapa oleh Tuhan, kita ditegur oleh Tuhan dengan salam damai sejahtera. Tabidiho, salam bagimu, damai sejahtera bagimu. Ima inangamang tajalo ganop ari. Jalatalo wasma tabi nasi songoni gumudang merasuki rohadot pikirata. Marhiti na martangiang, marhiti na majahatani di bata, marhiti na berkomitmen hita mengulu di bagasan lomo ni rohani di bata. Molodangi inang amang si Maria ditrupukon suruh-suruhan Gabriel do manobot ibana. Alai molo akan naso pajonok kondiri na tu debata gari Jesus sibulis do romat jonoki ibana. Dinani ujuni Jesus manibung mahonin na, baim mabatu-batu gabiroti ninna, marsoba mahotuau ninna. Si Adam na parjolo do si Hawa na parjolo si bolis do na Roma jonoki. Jal ala di lo si Adam do si Hawa ibege-ibege sorani si bolisi gabe talu do na sida di bahen si bolisi. Molo dang beraktivitas sita di bagasan na ukap rohat nama bege tabe nasian hatani debata tangiang do komitmen mangulu debata si bolis nama inangamang todina hudari nama naro majonogi hita jala ina mana menguasai rohadot pikirata atong tapasiding doi jala dang tahalomo ni ay gari holan gugut tapi tapakke mengadupi pernguluan on ngasong oni lujatta apalagi madohok musahita ikon masuk tu perangkap ni si bolis tung mga lujay si tutu dohot pamatehon namay alani dang adong pilihan na asing tabi na siyan debata damai sejahtera imata ayahi imata jalo imata pangido ganupari asatuk hita madalani sidalanatta alani doa manami na nami dongan sahapor siyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus marhiti jamita na ta bigi di bagasa sadarion di minggu Advent na patuluhonon molo didok topik ni minggu tu hita dapotan asini rohado ho di debata tutu situtu amang inang isi pehita ahape karejutta songo dia pe status tanwaing ido mabahen las rohat tamadalani nguluan kita ini sama-sama orang yang dikasihi Tuhan. Kita ini sama-sama orang yang diberi Tuhan kasih karunia yang besar. Tungipe tahingot, tungipe tahanguluhon, tungipe tahatidakon di tonga-tonga ni ngulutta. Nunga tuk gugutta laho menguduti akka pardalanan ni nguluhon. Tutus itu tajakon ma, taulopon ma. Nang pe adong akka buban si tuhukota, nang pe adong akka tanggung jawab na totong dobe ikon di abaratta. Tayungot mah marhiti asini rohani di bata na adong di bagasak kita margugu do hita inangamang jala didongani Tuhani do hita amin martangi yang mahita mauliati di huali Tuhan di bata nungahubigi hami hatam di minggu Advent na patuluhonon bain mahami songon si Mariai dapotan asini roha hami dia dopan mi nangpe adong akka buban situ hukon nami tanggung jawab na berat naikon si patu paun nami mangasahon asini rohami mahami Tuhan laho patu pahoni asa gabe pasu-pasu ngulu nami asa bahen hasangap no hamuliau de guarmu sudi akka ngulu nami nang akka nahu patu pahami i muliati madihu ali jahuba de bata amanami molo pedang buhi dahami suru-suruani di bagasan partikian nuaing alai totong do buhi lalaun nami tabe dami nasiakoi marhiti na radi hami ganuk manogot martangiang tuadopanmu mabigi majahahatam na badiai na tersurat di Bibeli songoni nang berkomitmen manguluiho ganuk ari tonga-tonga ningulu nami marhiti pi Tuhan suado tuhami dame tabe dame na binuan ni suru-surani dingulu nami pargugui hami Tuhan
Ala huhilalahami paranguluanon tung macairocot akka ulau ni na may bahe kami sipata gabedang memiliki ketenangan doh damai sejahtera. Ajari kami Tuhan asa songo si Maria bui di zakon ibana damai di bagasan nguluna songoni manang kami di ngulunami gaduk marsada-sada hujakon kami damai tabe damai na binuan mi di tonga-tonga ni ngulunami. Ali Jehovah di batama nami moliate manung ngahujalo kami hatami imam margugoy huk kami Tuhan mangulaw nami sa minggu 7 luanon. Itikyop Tuhan martangiang kami manangyakon kalas ni rohan na pinasaha mo dia karuas ni Huriam na marulang tahun kelahiran dohot marulang tahun pernikahan. Say martaba-taba matuhan pasupasum diakan na marulang tahun kelahiran. Tabay magadyang ni umur, tabay kahahipason dohot las ni roha ng akka rezeki. Martaba-taba manang akka haporsyaon di bagasan ngulo ni akka ruas mo dohot parhaldom. Songoni matuhan na marulang tahun pernikahan. Sayang giat maholong na siya koy totong manggohi parsaripyon niya manami doh inanami. Asa totong satia di bagasan parsaripyon ni jala totong manguloy ho. Martaba-taba ma damelas ni roha parbuy ni holong di tonga-tonga ni ganup rumah tangga. Mabahin keluargay gabi mariaya mamuji pasangapok ko di tonga-tonga ni ngulu nasida. Lasong ni matuhan martangiang dohami di akarwas ni Huriam namar si taonon. Tarlumubi pinoparni keluarga ni amang tubing sian wik Bethlehem. Homa Tuhan na mga pulis sudi pinopar ni amanami i. Margugo na sida, mga dopi parsirangan ni dohot amanami i. Jala 7 luanon dongani manasida. Magkahanguluhon akapuda na dinggan na siyan na tua-tua na sida. Asabuy na sida totong gabi akahaboran ni pasupasum. Borhak do Huriam sadarion tuwik Getsemane pasahaton hata tugar-tugar turwas ni Huriam. Dina marujung ngulu amanami amang tabba di 2 minggu na salpu. Apulan ni Huriam ma inanami na tininggalhon ni amanami ima inang burhuta julu. Margugo matuhan aka parhaladom dohot tim diakoni. Dohot ruas ni Huriam sian wik Getsemane pasahaton hata tugar-tugari. Mamakulingi inanami asa di bagasan pakirimon di bagasan haporsyaon na tugu mangadopi parsirangani. Ali Tuhan loas memahami di bagasan tikyon mangudihon aka ruas ni Huriam dohot aka parhaladom na di bagasan parsahiton na di rumah sakit dohot na penyembuhan di tongani bagasna. Pasupasu matuhan amanami amang mulia manudlang sian wik Bethesda pemulihan noeng di tongani bagasna. Pasupasu Tuhan inanami inang nyonya tampubulon buru si Buya inang mama Winda sian wik Nazaret na op namin noeng di rumah sakit Adam Malik. Pasupasu Tuhan na posom amang situa PM si Matupang di wik Jericho na op namin noeng di rumah sakit Bunda Tamrin. Pasupasu Tuhan amanami amang bilum bentubing sian wik Jericho pemulihan di tongani bagasna. Songoni manang amanami amang situa ihuta julu sian wik Nazaret na totong noeng di bagasan parsahiton na posi di rumah sakit di Bandung. Sahat di homa Tuhan amanami doho inanami i. Lehom mahamamalum dohot haguguon. Secara khusus di amang situa ihuta julu Tuhan di hatuon na asima roham Tuhan. Say pargugoy ma daging dohot todina magkatidakon guarmu. Say homa di jauh jala di pangasahon. Say homa ali Tuhan totong na madjaga daging doho todina. Sahat di homa Tuhan ngulu ni amanami i. Margugoy na nami inang buru tubing rapdo sudi keluarga. Asa totong di bagas sada ni roha majuhon guarmi. Laho mangido asini roham di bagasan parsahiton ni amanami amang tubing. Asima roham ali Tuhan Jehovah di batama nami nang diaka ulaw nami sa minggu 7 luanon. Disudi akka tantangan, disudi akka hamaolon, nang disudi akalas ni roha manang dia pe Tuhan di luaso dapo nami di bagasan sa minggon. Mardonga toko mahami jala di bagasan asini roham mahami. Asa marulup-ulup hami Tuhan mangula akka ulaw nami i. Asima roham di hami tangihon tangiang namion di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasaha mapiliat tatujulo huhu mahita maridde.
jongjang. Tangiakom mapiliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, podo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Upasahat hami matian na nilehon mitu hami tulian nami duho, sa ijalong ay gabi uap na husus di jelom, pasu-pasu may jalaramoti asa kupakasiat kami tulianon, pati bulhon harajaum mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sa pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, say samado sanami songon panisanami, idu sanidongan na mardu sa tuhami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami siang pangamu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamahu, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarhom madamena tu todding.